ក្នុងការអវ័តនេះវាច្បាស់លាស់សម្រាប់កីឡាករកីឡាការនេះជាសេះលើកីឡាការនេះយើងឃើញហើយនៅក្នុងវិទ្យាសាស្ត្រកម្ពុជាហាក់ដូចជាការក្នុងការអវ័តនេះវាច្បាស់លាស់សម្រាប់កីឡាករកីឡាការនេះជាសេះលើកីឡាការនេះយើងឃើញហើយនៅក្នុងវិទ្យាសាស្ត្រកម្ពុជាហាក់ដូចជាខ្សត់សម្រាប់កីឡាការនេះណាគ្រប់វិញ្ញាសាវាប្រយុទ្ធផ្សេងៗប៉ុន្តែមួយរយៈចុងក្រោយពីឆ្នាំ3ឆ្នាំ4ឆ្នាំចុងក្រោយនេះយើងឃើញថាមានកីឡាការនេះច្
ຊິຍາມກໍປະຕິຄູກູວັກແຕງອໍໄດ້ໂຈລວມໃນក្នុងຊີເກມກຳປູເຈຍក្រៅពីມັນກຶດປະກໍາໄລໃນການຮົບຈົກສະຫນະນៅສໍາເດດໂຈນິຍົມມົນຕີລູກບານຖ្លາຍປຶກມັ້ງຄືດອລການເທດສະນາປະສາດອັງກໍວັດບາດໂດຍມັນກຶດຖ្លາຍດີອັນຈັ່ງອາດໂຈເທດສະນາບານເລືອກແລງແຕ່ພິວເທດຈໍຫຼືກໍບາບ້ອງບ້ອນໂຕຊຸນໄດ້ຄວບໂຕຜູ້ກວດໄດ້ມາມາຄວບໂຕນະນັ້ນອາດຍິບານຖ້າຄິດລຸຍ จังกับพิจารณาแมนเทนมาโจรวมซีเกมในกัมพูชาบ่าแล้วก็ลักษณะนี้เวียดนามมาตัวบ้านเจ้าจำนวนชนะแต่ปีประตูดิบ้าชนะแต่ปีประตูดิบ้าเลยคุณท้าเวียดนามมาคือเชียร์กับลักษณะนี้โดยเฉพาะบางเรื่องหลายอย่างมาคลังนักมาเยอะซ่าจุ่มแบบนี้บ้าเลยนี่เวียดนามก็โชว์กับปูตรังมีได้สรบได้บ้าคือมาร้อยประมาณปีครึ่งบ้ามี បាទលើគឺសម្ដែងនៅលើទីលានបន្តិចបាទលើនេះទស្សនជនបាទប្រទេសរបស់បាទសហប្រៃជាមួយនឹងកម្ពុជាកំពុងអង្គុយក្បែរគ្នាបាទដើម្បីគ្រប់គ្រងបាទកីឡាករកីឡាការនេះរបស់ខ្លួនបាទទស្សនារូបភាពយឺតបាទពីការប្រកួតអំញមិញរវាងកីឡាការនេះហឺលីណាដែលជិនជិនរូស៊ីជាមួយនឹងទីមានបាទដែលជាកីឡាការនេះរបស់វៀតណាម นี่ก็พยายามกัดกันไล่นี่ว่ากัดเตอร์กัดเมาในช่วงตักตีปีนี้ประเทศอัตบานประตูว่ากันไล่นี่ก็อัตบานฉบับนี้เบอร์ยืงว่าหัดหายรอไปใจกันเต้แต่กำลังอัดดอกกับจันกีได้สำคัญนะคือกำลังกันไล่กันนี้ตัวยืงว่าคือยืงปึงแต่เลือดแต่มุนเรียนคุ้มเต้ว่าแต่มุนยืงปึงนะมีน 53 กิโลกรัมมีกีฬาการนี้ว่าคือ68นั่งเป็นตัวมุนว่า58 68 ว่าหกแปดว่าหกแปดให้จำนวนจัดปีจัดปีก็ยืมคำนั้นแต่มีกีฬาการนี้ชี้กันยา เดี๋ยวสนามมันโตว่าการบุกเวียดนามลักษณะนี้บ่าเดี๋ยวช่วงบ่าเดี๋ยวช่วงไล่ระบอบเวียดนามจมวันในลักษณะนี้เล่าวันมีไซโซลิซาบ่าโซลิซาบ่าแล้วนี่ว่าเวียดนามบาดบุญประตูบาดได้บ่าจับดาวบ่าชนะบาดได้สกัดบาดตุ่มนี่คือตุ่มบ่าสกัดตุ่มบ่าเวียดนามชนะที่ใด น้ำชนะที่ได้แล้วกู้บรรทัดบ่าคือกีฬาการนี้กัมพูชีหรือว่ายังโจ้ร้ายบ่าคือกีฬาการนี้บ่าดัดสำแนงบ่าดัดสำแนงนี่ก็ชื่อกีฬาการนี้คลังหรือว่าบริจีนจากกัมพูชียังไหนบ่าประกวดอยู่เมื่อกีฬาการนี้อินโดนีเซียบ่ามูติราอายุนิงทีระบ่ายุนิงทีระ บาจมุกนี้นี่ส่งใครมาคนไหนดาวโปกาเรสเวปอัพดอนสกปิลออชมุนอียงโอลาเต้เป็นเจ้าในสมรรถสกปิลออลาเต้รูจิมุนนากระชั้นเซโอโอลาเต้บักกะลูกพิพิธจะเปิดกำลังเนี่ยมีชื่อตัวรุ่นแรงกว่ายามบานจมุนบักกะซูเกอร์ฟรีโบราณตรากำเลงมาคำนวณสองดาวทำไมในการรุ่นเด็กของเวลาบอปรนัดเกงส์เบิร์กพลันดันเนี่ยจะมีอารมณ์มั่งช่วยใจกับรถพุ่งลูกซูมากรุ๊ปชิมุกิลูกาปดอลเซวาคุกงงหนึ่งพรักษา ชิวกำหนดขนมปรเทศกัมพูชีออกกุ้งตะกรสดเอสเคเอ
Nicky Zone và Zone để blog để đặt mẹo tổ chức chốn mà miền Tây miền Việt Nam và cả U Nung và có La Co La Cani ông Nam thì nó mò diễn con ở căn kia đấy ở châu blog mỗi kia đó và thằng Việt Nam lao thằng Indonesia thằng Philippines và cùi luôn kia và Tây Sơn Na nên và cứ La Cani rồi và Philippines sống tôi là con của Philippines thằng lừa nó và cứ là con của tôi thì thay và lời ní ní nhà con trâu của Campuchia và nhà con trâu Campuchia and in blue Mutiara Ayu Ning Tias representing Indonesia và nhà con trâu của Campuchia nè và đất sông nang và rô chôn mai mà đất sông nang và đất sông nang này là o nè và chia cái lá cà ni là o rồi bọc cam chia rồi bao nhiêu ngày and the winner in mat A goes to blue representing Thailand Thoka Sriprapa và cuối mực lá cà ni Indonesia Indonesia mấy miếng có cuốn mà đo ngay mà có cuốn chứ nha cái lá cani Thái lớn một 30 Việt Nam ở 30 Campuchia và từ đấy và Campuchia và đất sầm nang chạy cái tên con lõ nè và đất sầm nang đi nghe được một cặp lõ xuyên tê và xa con bạn phương ca bằng khát nhà lõ xa hay trọng châu luôn một cuốn của đất ăn ra trên trị trang được trang xa hai ban được một khát được trong đất trần tiền hai có ban là phương ca một cuốn mà nơi ai Việt Nam châu rung của quân đầu Việt Nam, đầu Philippines, đội chỉ cao quân trường Ai và Sea Champion chỉ tra được tra ra nơi cao của tên, chẳng bọn phía sau còn là o, không ta cao quân nhưng mà đừng thua ai sừng nang mà miền học cả và những cái đám đội bên này chung Campuchia. Và nhà gần đá lúc Prap Tha chạm đám một cuốn và cùng chi diêm và Koran tại tục cắt cắt kia nhưng mà chặt đáy và phải dắt riêng riêng luôn mà cứ miền ca phong phải dắt cua được xa tha ca chung nông ca phải cua được nông cả lô ha sẽ bây giờ lô ra ní và từ miền ca phong phải dắt đồ của tha ăn gì đấy ba ca và sầm nang cung ban và lấy đi sầm nang lên và sầm nang cung ban tìm tu ấy và sầm nang cung phục chi dương cạnh và sầm nang ban mua tu ấy và sầm nang mua gì tìm tu lớn bên to tiếc sana ca một cuốn và nơi trong tắc ti mui mạnh mấy từ nửa sau pi tại size pram vị thì để và bây giờ giải nước nia và sơ minh ca bây giờ giải cuốn được xa và phòng bây giờ này đối với gì ní kháng và mấy những sinh thay rồi dài chân cam một tia và sinh ăn đối với gì và miền triệt tràn và miền ca tràn này và một phần sinh ăn đối với gì Indonesia ni bung pu tem đó bung Indonesia chia thay ấy và Indonesia chia thay vậy rồi mà dương chia mui dương miền ca và lên đi chọc mà không tập tim mui hết và tụ mà mui tôi làm pi và mui nuôi tôi làm pi và ông quân đòi poker respect và đòi là sự có pi lo cho mui đi ô là thế chuẩn bị
ជាអ្នកសម្រាប់សុខភាពអូឡាទេរជាតិមួយណាកញ្ញាសេអូឡាទេបកកាន់លើពីវិជ្ជាបើសំឡងអ្នកនាងជាមួយក្នុងប្រដែងកញ្ញាបានជាមួយនឹងបង្កើតមានស៊ីកាហ្វ្រីរ៉េត្រាហ្គុនឡែនក៏នៅតំដាជាមេនីការុននៅក្នុងវិឡាតប្រណិតគេងសបឹកផលិតនៅអ្នកជំនាញអាលម៉ង់ឈឿឆាញ់កម្រិតពិភពលោកបាទសូមមកគោរពជូនមកគីលកាផ្ដោសេវាគ្រប់ក្នុងប្រកាសណែជាកម្មក្នុងប្រតិកម្មជាតិបាទទឹកអរគុណដល់ទឹកបុលសុតអេសគេបាទកន្លែងនេះប
chi dâm lược cạnh và đại lược mình thoát mà lược mình luôn nó xa ca ca nhìn điêu rồi bọc là cả đi ở đâu đi gì mình đến là từ cái là cả đi và mưa tơi ra và a quân đi xe nên sao là mưa tắc tiết tế và bật túc cứ đâu đi gì nòm mộc và dương chi dâm mà xoay đâu bật túc một bán và dương xoay đâu bật túc một bán đấy dương ai đừng chành dương chiến nhau bông dương đồng pưng á và chiến nhau liêm dương ai đồng pưng tham miền tây ai dưới ban tham của miền tây buôn nè buôn một tết ai miền tây sầm đất không lại vậy và lên đi ở đây đã đây sạc liền chân tê lại bạn này lại miền bắc nhá về bao tứ ở đây nơi không nắng cạnh cạnh cái kiện ở sạc đây liền chân gì ở đâu chỉ dương túc đường pi nè ti đọc vị nè ti trong khói làm gì dương chắc mình cách dặn nè bà dương khơi nha cả lá can ní và miên ca và cuốn cứ bị dặn dạy chim bọt chạy nè bọt gì dương châu tới và đôi chỉ miên cái sầm tung đi cao và chốt nó trái nó và châu luôn em cạnh liếm và chỉ nhặt riêng của miên tại khi như là cái này Việt Nam mà cái là cái này Việt Nam lo mình đến mà xin đặt cặp luôn để xa đặt quạt anh ấy bán hàng được không bán được làm Việt Nam nhưng mà quạt lừ và lên luôn nha cái nào mà thu cam của miền từ lực TP hái và đòi đặt tay và sạc nền chân tì luôn ai những bạn đại bạn mà đi một tay và một sáu mươi nít nâng sam so với nít trong cày và sầm nang tới xoay rô và mình tung và mình xoay rô tê kia chỉ đẹp pi mùi nắng thì chỉ đẹp hai bạn đồ gì mà chị em mới nâng tiết con anh giấy ban tha con bởi miền buồn nét con ai dừng không tha con đừng mang bên đây phải hỡi và con rong chăm đã lên cho mũi cái lá can nín đồ gì mũi và ao là ô men thế mà cái lá can nín Campuchia và lơ xoay nó ban pi vật tu và lơ cầm bung tài lê cạch bơ mà và lơ nín mà rằng mấy bạn đồ gì con chỉ dương cạch vĩnh và trong tu và mình dừng nơi vì lưỡi cái cho nên mình tu hai bài chưa rồi bằng cái cạnh ở lâu là mua lang lưỡi với lo mẹ nén bà xong rồi xa bà cái la cani bà đứt sầm nang à lâu lang mà lưỡi với nháy bà lang mà lưỡi với nháy bà lâu diêm cạnh bà này tin trong cao dương bốn bà suy diêm đôi mình tu ban bờ ro mình tu ban tê bà dương đừng ăn dễ ban tha chanh kê bốn kê bốn môn bà kê bốn môn bà lâu đi bốn mà sam sắp mùi vị đi trong cày, sầm nang khi dương mà xoay đâu một tu ở ban, sam sắp đi trong cày, và dừng bây giờ, và đập của mùi, đập pi, đập mùi, đập và vòng buôn. ជាអមបាទអរគុណដល់ពូនកាឌីស្វេតរ៉ាភេជ្ជៈផ្ដល់នូវសុខភាពល្អជាមួយនឹងនេះចុះអូឡាទេរភេជ្ជៈនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពអូឡាទេរសជាតិមួយណាដែលឆ្ងាញ់សេរ៉ូឡាទេស៊ីណាមីនមានឈុំនៃមួយរបស់ប្រទេសកូរ៉េប្រកាសលើកពីភេសជ្ជៈប៉ូវកំឡុងអ្នកជំនួយប៉ែមក៏អាចញ៉ាំបានជាមួយនឹងប្រកាសស៊ូហ្គាហ្វ្រីបុរីត្រាកុនឡែនកំណត់ស្តង់ដារជំនាញការរស់នៅក្នុងវិឡាដ៏ប្រណិតហ្គេនស៍បឺកផលិតផលផ
nâng bậc xa phong lai ở trung cam nơi nông bộ tích Campuchia ở khuôn đảo tức bảo sọt SKA. Bà cả lái như dương ban bật tút lưa hai bay giữa kia mà sẽ cóc lưa với mà sóc sẽ đai mềm tên. Bà tay xa đấy bà sầm nang cả lái như còn rưu bầm ra là on nè. Đâm bây bà từ bà dốt bần túc ban mùi với nhẹ cái lấy nhẹ bà xôn giờ xa có tay mà đòn bần tay bà có chi dương cái lấy nhí bà có cách ập man mà bao kia ập man bà phê lại ban buôn hơi bà chi dương cái lấy nhí bờ được quay ban mà chúng cái xin nhạc tay mà đòn mà tay được quay ập man bà cái crap động điểm ní bà dương mình nghi được không cai dốt bần túc bị kia tê mà bần nẹ mình miên chùm nia nhưng ai mà bạ nó không ca và xoay rốt và bật tụ và đồn đi có tư mà chương thế đó và có chính là chỉ lực tỷ phí và lớn tất cả nè cái là cani và Philippines và cái là cani và Angana chúng mình đang là cani Thái và Nidia Nida Nidia và Nidia mạnh mẽ những cái tranh cái là cani và Thái chẳng Campuchia mình toàn ở cá thì bà Campuchia anh với bạn tha nâng miên là ca bà lang từ và bà cuốn và đám đám dụng bên đây chỉ bật to và lợi dụng tia sản áp thay chôn một liếm mà vô bật tụ bị Philippines mang buôn liếm lại cầm bóng rồi xoay nó còn tu còn to đi đấy và thằng nam miền pram còn tu và ở pram và tây châu luôn và miền ấn độ nước gì miền thái và miền thái miền tây một chia dương miền là sao rồi và miền một hang nó cũng là khu đó có và đừng là cả ni ấy cũng vậy đấy tại lớn đi dương tiệt sanh tiết mà không profit ba tầm năm hai sáu bảy kg ra ô và Campuchia mà và lớn đi Philippines vô ban pi bình tu và pi Thái representing Vietnam, Healing Dan. And in blue, representing Singapore, Jasmine Chuan. Cinnamon mình trong lấy mua bò bò thịt gà bạc cả liều vì bên chợ phơi gầm lắng nhà tụi nó bán và nhà bán cho mình bạc cả sugar free. Bộ đấy Dragon Land còn nó tăng đa chỉ thay những caro nước không bị lạc đó bọn nè gangster và lát đây nhà chúng mình ăn là măng. Chúa chán gầm rất được phục lộ và chắc sẵn áo phiếu chứ nó mạnh mẽ bị cao của đội viên là gắn đi thay dùm được Philippines. Số mà gặp trên một kê lực ca lư ca bắt đỏ sẽ vào cục rộng nâng bất xa. À chi vô cam được không bỏ tích Campuchia ở cuốn đó tức bỏ sọt SKA. Bà nè cái lái như bà cứ chắp chứ mà anh được quay vô là quay vô đây mà đoan mà là quay tư là quay mau vô bình tu là o mình đến xong ra ở cái lạc ca ni bà thay và chính là cái lạc ca ni ăn gần nè representing Vietnam,
And in blue, Danielle Su Ching Lim representing Singapore. Và lời ca phục vụ mình có ban chôn mò tiết đấy. Kalani Việt Nam chỉ mua nâng Kalakani Sơn Hạc Bò Rây. Việt Nam đi khlang khlang nè, có phía tùm môn mà tốt tốt chân. Và thi mi trang nghiên chỉ mua nâng Kalakani bà Lim đang là nhà Lê bà Sia Sinh. Và nhà cả đá cứ chôn chết không ai dương đấy. Đây chắc là có judo. Và lần đi con của cung tại vực hát và là có và hát judo. Đây có khuất kia tay tạc là có chúng bám đài. Và cái lá cản ni nó bỏ và sừng hạ bờ rây miền bay hà nó buồn hay và chắc sẽ được phiếu được lấy đi bà khi dùng tốc vào và miền bay hà nó buồn từ sông đánh cả cá rạ chú chạm mình đến bắt đầu tiếp các ra hiệu là bò nhé.